buba gra belai khemaya gonang tei bo buma bodol tei buma rongno bo belai khe hamjago respect ro tei bo anchai khe kuno kaisa kokrok je haste ni fanong tongthung bo amano nugui tongha kai tongoi miya bukha jala nangjago akong no share khlai saimaro tabu kok hangge ke amosi je buba gra no hamya sanai buba gra no Chinese sanai tei Tiprasa rong no jotono no Chinese nai tala patra da kabang binbu mam sekam ke mutumaya bo hai borok surwat khlai rewi kabangma borok no comment ro rekha ayang na ni phanye ro jingno Chinese sanai nuguma khana norgo jago bongni borok rok ayang na ni phanye rok sungna hai ni saitu amse ango photo blur khlai jak o borok rok khe sawo social media wo kubuni tofa bai nungkha khaise educated folk baksa social media we active tongnai rok norok saima kana sabo morok norga jago photo nokra hafina blur khlai reka wan sungai ringya morok tofano Shinia, Nijina ama babunu Shinia. Amtoni society bo thik khanya nangnai, society thik korin bagai ang ta kaisa sakinare no kubuni tofa bai kajang mani chini Tiprasa kabang ma jaga no nugui tongkha amno chung ngaikol na nangnai.